Aia, Ceryl yma o Gronfan Bywniach Arfon. Challenge rhiant o plentyn arall i chwrs yma. Enw'r challenge ydy High Plank Jack. Iawn, y challenge ydy cyfri faint o plank jacks fyddwch chi'n neud mewn 60 eiliad. A gael cystadleuaeth bach yn y bydd mam neu dad. Iawn, da ni'n barod. Dychwn y teimlad. 60 eiliad. Plank jacks. Pedwar ydy'r target. Gobeithio wnaethwch chi blant ennill mam neu dad neu ennill fi. Wthio ni mwy na 74 plank jack mewn 60 eiliad. Pob lwc!